В эфире программа «Актуальное интервью». С вами Хамзат Хациев. У нас сегодня в гостях Джафаров Арби, депутат парламента Чеченской Республики, заместитель муфтия Чеченской Республики. Арби, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Поводом вашего приглашения сегодня явилось то, что мы в ближайшие дни будем отмечать День России. И как человек, который занимается и политикой, и религиозными вопросами, будучи в наше время очень важно верить в Бога, быть религиозным человеком, потому что непростые времена, мы знаем, что современный мир меняется очень быстро, и наши враги всё больше и больше придумывают способов, как одурманить, как расслоить население Российской Федерации. И вот мой первый вопрос. День России. Почему этот праздник для нас так важен? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда ийман охӀлунна а, Дела реза хуьлда кхайкхарна а, тӀаккха шуьца хӀокху программехь дакъалаца аьтто барна а. ТӀаккха вайн ма-хаъара, ахь ма-аллара, День России 12 июнехь праздновать деш ду вай. ТӀаккха 1990 году декларация тӀе а эцна о суверенитете Российской Федерации, тӀаккха вай Москвахь долчу парламентехь оцу хенахь долчу Ӏедало, тӀаккха цул тӀаьхьа дуьйна, с 1991 года, тӀаккха праздничный де а долуша, иштта билгалдаьккхина де ду хӀара День России. ХӀокху Россия махкахь вайн ма-хаъара, исторически дехаш дуккха халкъаш ду. ТӀаккха вай нохчий санна кхидолу халкъаш ду хӀокхахь дехаш. ТӀаккха я Россия, тахана аларх хӀара вай цӀа ду хӀара, вай хӀусам ю яра Россия. Цундела яра современная Россия, новейшая Россия аьлла эр ду вай, керла Россия. ХӀинца возьмём с 1990-х годов хьаэцчи, вайн ма-хаъара, йоккха Ӏалахоша массо а тайпана цхьабернаш независимость кхайкхош, цхьайолу пачхьалкхаш дӀакъаьсташ, дукха, вайн ма-хаъара, хала заманаш дукха яьккхира. Иза юккъехь хӀокху Нохчийчохь, тӀаккха вайна хилларг-делларг а дукха болчу, гӀеххьа хене бевлчу нахана дагадогӀур ду. ТӀаккха кто как мог шена лууш кепара хӀокху чохь къахьоьгуш дукха нах бара, амма халкъаца бала болуш нах кӀезиг карабора хӀокху махкахь. Пользуясь таким случаем, оцу тайпана момент яьллачуьра, Запад яцара паргӀат яьлла Ӏаш, под лозунгами ислама, дин лозунгаш, байракхаш айина, вай Нохчийчу дуккха а террористаш баьхкинера. ТӀаккха дагабогӀучарна дагабогӀур бу, Делан дина а мостагӀий бара уьш. ДагабогӀу. ТӀаккха именами Хаттаб, Абу Валид, я не хочу, тӀаккха дукха экскурс по ихним именам делать. ТӀаккха цхьана вай уггар декъаза хӀума хӀун дара хьуна аьлчи, нохчийн халкъа бусурба дин дезар дарий, оцо тӀеэцайтара и нах бусурба дин дуьйцуш болу дела. А и бусурба дин дуьйцуш хилла болу нах бусурба динца зарратал хӀума а доцуш хилла болу нах бара. Частица, молекулярная частица цхьа тайпана бусурба динца хӀума доцуш болу нах бацара. Суна, тӀаккха чуьра бевзаш бацахь, суна как житель Веденского района, хӀунда аьлча основной и хуьлуш долу моменташ ерриге Веденский районехь ма хилларий, основной хуьлуш долу хӀума. Суна церан Ӏалашо евзара. ТӀаккха церан кхайкхамаш а бевзара, царна лаьанаш, церан хьежамаш а бевзара суна уьш. ТӀаккха нохчийн халкъ даха хаа гӀерташ бацара уьш. ХӀара Россия йохаяр, хӀокху нохчийн халкъ чохь а баьхкина, Россия йохаяр Ӏалашо йолуш баьхкина, бахкийтина нах бара уьш. То есть муьлхха хьаэцчи, цхьацца спецслужбийн белхалой хилий карабора уьш, я бусурба дин шайца хилар билгало йоцуш нах бара уьш цхьа тайпа. Ас уьш хӀунда буьйцу хьуна аьлчи, для чего, хӀунда важно ду вайна День России праздновать дар аьлла е ду вайна. Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжи, вай муфти волчу хенахь, и муфти волуш, со имам волуш, далёкий вай, у нас 93-го года Веданахь имам ву со. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас бина болу хийцам вай махкахь, вай Россин махкахь, и цуьнан значени сайна хаарехь дийца гӀерта со, нахана довза а довзуьйтуш. Вайна хӀун важно ду цунах хьагайтархьама дуьхьа. ТӀаккха тахана и Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, иза в основе перелома вот Чеченской Республики, вот чохь и тахана Дала вайн велла ца хиллехьара, не только на сегодняшний день могло бы стоять вопрос несуществования Чеченской Республики, даже и Российской Федерации даже ца хила герга долуша, оцу кепан настолько важный момент яра Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Нохчийчохьа, нохчийн халкъана билгалваккхар цу заман чохь. ТӀаккха заманашкахьа, баьӀшернашкахьа, тӀаккха 50 шарахь, 10 шарахь, 100 шарахь Дала гучувоккхуш цхьацца къонах ву, амма личность ша Ахьмад-Хьаьжи личность, Дала гӀазот къобалдойла цунна, иза Дала 1000 шарахьа цкъа гучувоккхуш къонах вара, потому что хӀунда вара аьлла эр ду вай, не только нохчийн халкъ хьалха даьккхина ца Ӏаш, ерриг Россия на пороге цхьа бедствий лаьтташ яра, тӀаккха хӀокху чохь хӀума галдаьллехьара, хӀокху чохь хӀума шайга хьовзаделлехьара, и Россия оцу тӀехьа хьовзалур йолуш дара. Цундела хета суна, нохчийн халкъана яра День России важный момент ю аьлла хеташ, деза де хета суна. ХӀунда вай муфтий лаьттина волу, вай первый президент Чеченской Республики, Герой России, вай къоман турпал, мировой терроризм букъ кагбина хилла волу Ахьмад-Хьаьжица связанный долу дела, и День России оцунца ассоциироваться деш ду сан. ХӀунда аьлча оцо вайна хьагайтина хилла болчу некъаца, тӀаккха иза тахана, яра таханлера де День России вай де ду аьлла хета суна, хӀунда тахана вай маьрша йолчу пачхьалкхехь Ӏаш ду, вешан республика йолуш, вешан гимн йолуш, вешан бакъонаш йолуш, вешан даха а, дахка а, тахана вай Россия тӀекъан тӀе дилличи, вай тахана вай мехкада, Дала гӀалаш вай, иза цунна Россия куьйгалло деш долу сий, тӀаккха массо а тайпана дӀахьаьжчи, тӀаккха вай паччахь хилла волчу, дуьххьара паччахь хилла волчу Ахьмад-Хьаьжи а, цунца цхьаьна лаьттина хилла болу, вай тахана волу мехкаде а, нохчийн халкъа а йоккха заслуга ю таханлера вай дуьйцуш долчу оцу 12-чу июнехь вай праздновать деш хилла долчу День России йоккха заслуга ю, вай доккха дакъа а ду, цундела и важный ду, суна важный ду и тахана, хӀунда аьлча, тӀаккха сайга лацучу кепара дакъа лаца гӀоьртина со сайн дахарехь, иштта массо а, тӀаккха шен махкаца бала болуш хилла волу стаг велахь, зуда елахь, оцу тӀехь къахьегна массара а, иштта хета суна оцунах денна. Альби, вот у меня вопрос касаемо тех событий, которые были здесь в начале 90-х, в начале 2000-х, в конце 90-х, как раз касаемо ваххабистов. Мы, чеченский народ, очень древний народ, и с этим никто не будет спорить. У нас есть свои адаты, у нас есть свой внутренний кодекс поведения, и всё же за какой-то короткий промежуток времени, в начале 2000-х, конце 90-х, вот эти вот смутьяны, террористы, мерзавцы, я не знаю, как их назвать, сумели систематизировать целые бандгруппировки в нашей республике. Как вы думаете, почему им удалось обойти вот эти вот адаты, наши внутренние связи, систему, которая, в принципе, веками зарождалась? Что им больше всего помогло? Кто был главным проводником этой грязи? ЧӀогӀа шен чохь чулацам боккха болуш долу хаттар хета суна ахь делларг. Аса юьхьанца вай къамел долучу хенахь элира-кх, нохчийн халкъан цхьа хӀума ду, тӀаккха и хӀума хӀун ду хьуна аьлча, цхьа слабость йолу хӀума хӀун ду? Иза дин дезар. Дин дезар. Вот 70 лет до Советского Союза, тӀаккха лаьттачу заман чохь идеология коммунизма, когда вот всё это, оцу хенахь хьулдина долчу хенахь, нохчийн халкъ настолько оцу динна Изголодались. Хьаьгна дара аз. Нохчийн халкъ хьаьгна дара оцу динна, ТӀаккха дин, ислам дин кхайкхош, тӀаккха Делан цӀе йоккхуш стаг хьавеачи, тӀаккха настолько цаьргахь долуш долу гӀиллакхана, вай ваха кхоьссина долу Ӏаьрби йоза тӀехь долуш долу кехат а хьаоьций, цунах и даздеш, оццул лелла долу, оцу наха дин дийца долайчи, Делан цӀе яха йолайчи, вайн цхьаболу наха Ӏехабелира. Ӏехабелира дин кхайкхош хилча. Царна ца моьттура оцу динца шайтӀаналла, шайца яхьаш, дин хьалха а даьккхина, шайна тӀехьа шайтӀаналла а диллина, тӀаккха мунафикъалла а йолуш, нах оцунца хир бу аьлла. Они, в общем, цара думать а ца дора оцунна. ХӀунда аьлча до такой степени цӀена нах бара вай нах. Дика нах бара вай нах. Оццул бусурба дин деша нах бара вай. Цундела Ӏехалуш верниг иштта Ӏехавалар нисделира. Амма царна юкъахьа и шайна даьхница юххано ахча ма дарий царна юкъа лелаш дерниг. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а уммата шен цхьацца питана делла, шен умматан питана даьхний ду аьлла. ТӀаккха и даьхний бахьана долуша цхьабелла нах общем Ӏеха а белла, царна тӀаьхьа безира, уьш хӀун нах нисбелира? Уьш шайн дагнаш чохь мунафикъалла йолу нах буй? ТӀаккха шайн ахчане хьалхе йолуш болу нах бац, оцара бохучунна тӀаьхьа а баьзна, дӀабахара уьш. Уьш дакъаза бевлира оцунца. Ваххабизм бохуш долу дош, тахана вай Делан къинхетам бу, тӀаккха тахана хӀокху Нохчийн махкахь ваххабист бохуш долу цӀе, хьожа, ма ду и дӀаяьккхина. ТӀаккха Делан къинхетам бу иза вай мехкан да, цунна накъосташа, тӀаккха къахьегар бахьана долуш, дӀаяьлла-кх вайн юкъера. Не только вай долчара, кхидолча вай дуьнен чохь мел йолу хӀума, уьш оцунца вайгара пример оьцуш хьаоьхуш ма барий уьш, вай оцарна дуьхьал тӀом муха бира бохуш, пример оьцуш вай Ӏедалера. ТӀаккха суна хеташ дерниг иза дара-кх дин бахьана долуша, оцу ийман, ислам хьехочу хенахьа, оцунах тешар сов хилар бахьана долуша, оцу наха иштта Ӏеха долайра-кх вай дуьхьанца. ТӀаккха Делан къинхетам хилла юху, тӀаккха вай самадаха Ахьмад-Хьаьжи нисвина Дала мукъалахь, оцунна юху сама а даьхна, оцунца юху адам цунна тӀаьхьа а даьзна, вай Делан къинхетамца кӀелхьардевлира-кх церах. Ещё один вопрос, он касается более такого расширенного формата. Как вы считаете, какова роль ислама в формировании единого образа России на мировой арене? Тахана вай ма-хаъара, махкахь мерша ду Делан къинхетамца. Вай хӀо дуьненан а маьӀӀехь вайн ма-хаъара питана ду-кх даьржина. Иза Запад питана ду, иза уггар хьалхара. Если доступным языком, если дӀааьлчи, человеческим языком дӀааьлчи, сатанический цхьа образ ю-кх дӀайоьдуш. Противостояние сатанизма и Делан закон дуьхьал даьлла, шайтӀа ду-кх, я агӀо аьлла, эр ду вай. Тахана хӀинца цара лелош йолу политика гуш ю вайна. Ши агӀо лелайо цара. ХӀинца вайна гергахьа адамийн праваш, адамийн бакъонаш бохуш кхайкхадо цара. ХӀинца тахана Палестинехьа хуьлуш долу хьал гуш ду-кх вайна. Дала Ӏалашбойла цигахь болу вай вежарий, Дала гӀо-орца кхачадойла царна. ТӀаккха цигахь долуш долу хӀуманна церан праваш нарушать дечу хенахь, бусурбанийн праваш нарушать дечу хенахьа, цхьа а хӀума ца олу Западо. Цхьаьнга цхьа и пачхьалкхе, и жуьгтийн пачхьалкхе и саца ца олуш цаьрга, хӀара къизалла ма е, хӀара нах хӀаллак ма бе ца олуш, вайна гуш ду, тахана на мировой арене хуьлуш йолу агӀо муха ю. Амма единственный пачхьалкхе на сегодняшний день, можно сказать, хила герга ду, но тахана шайн идеяш отстаивать еш, на мировой арене идеяш отстаивать еш Россия пачхьалкхе ю-кх тахана. Тахана Россия пачхьалкхе ю, то есть идея семьи, тахана семья уггар коьрта дерниг ду динехь. И семья ца хилчи, кхидерниг дерриг духуш ду. То есть Западо тахана кхайкхош йолу идеологи вайн массарна хезаш ю. Иза бусурба нахана хьала вахьа а, здравомыслящий адаман цхьамма тӀе оьцур йоцуш йолу идея ю иза, хӀунда, хӀун идея ю хьуна аьлчи, Вайнах и цхьа аьлча хета, цхьа кӀезиг мезиг хета, и хаза нехан санна доккха питана, зулам ма дай иза. Дала адам кхолларехьа, Делан кхоллам хийца гӀерташ, то есть эццахь гучудолу-кх иштта цунна и шайтӀанал церан. Делан кхоллам хийца гӀерташ. Если на государственном основе парламентехь тӀеоьцу законаш делахьа, которые Дала бохург дохош, Делан закон дӀа а даьккхина, из чего состоит семья? Из мужчины и женщины, если хьаэцча. А цара хӀун боху? Цара один, два бохуша, кха, иштта тайпана, ну, программехь ца лаьа суна церан серш яха. Иштта и боху цара, и мегар ду боху цара. Делан закон дохош ду, Дала кхоьллина долу адаман закон дуй, и хуьйцуш ду цигахь. Тахана бусурба нахаца, тахана ойла йолуш, бусурба нахана гӀо деш, бусурба наха дош олуш йолу пачхьалкх муьлха ю в мировом обществе? Россия ю-кх тахана. Ю. Потому что бусурба нехан ша доттагӀа йолу дела тахана хӀокху пачхьалкхено, тӀаккха двойной стандарташ ма лелае, миска нах хӀаллак ма бе, тӀаккха лаза ма бе, царна тӀе тӀом ма бе бохуша кхайкхам беш, единственное государство в мире и отстаивать права мусульманского населения еш ерниг вай Россия ю. Тахана и гергарло мичара хьа ду? Основной хьалха дара и, ну, таханлерчу тӀекъан тӀехь, таханлерчу тӀекъан тӀехь Россия, тӀаккха бусурба нехан пачхьалкхе долуш долу гергарло мичара хьа ду аьлла хетий суна? Тахана вай Дала Ӏалаш волу вай мехкадас дӀакхоьхьуш хилла болу некъ буй? Цунна беркат дуй? Цо дӀатийсина хилла долу гергарлонаш дуй? ТӀаккха вай мехкадас дӀатийсина долуш, бусурба нехан пачхьалкхаш дӀатийсина долу гергарло. Оцу пачхьалкхе коьрта хилла болу хьаькамий, президентий, королий вай мехкадеца долуш гергарлонца, тӀаккха иштта дӀатасаделла гергарло ду Россия на мировом арене оцу бусурба нехан пачхьалкхехьа. Тахана доккха дакъа лоцуша Россия пачхьалкхе ю бусурба нахаца, тӀаккха оьшуш долчу хӀуманна гӀо-накъосталла дарехьа, иштта вай руководство республики ю тахана муьлххачу организаци, мусульманский организаци дакъа лоцуш, Лига арабских стран дакъа лоцуш ю Россия, тӀаккха способствовать деш ю, царна оьшуш долчу гӀуллакхана накъосталла деш ю. Цундела Нохчийн республика, само Россия, тӀаккха бусурба динца долчу хӀуманна, тӀаккха доккха дакъа лоцуш ю не только в нашей стране, но и за пределами нашей республики, аьлла хета суна. Цхьа вопрос ду, последний. С чего начинается Родина? Элементарный вопрос. Вот, допустим, для вас с чего начинается Родина? Тахана пайхамар дош, Ӏалайхиссалату вассалам, «حب الوطن من الإيمان», дай-мохк безар ийманах ду, Делах тешарах ду боху. Дай-мохк безар, безам хабарца а безар бу, суна дай-мохк беза аьлла. Уггар сакхетамехь хӀун дай, со Ӏуьйранна самаваьлла заман чохь, хьан самаваьлчи, буьйцуш хьайн мотт болуш, хьайн ненан мотт болуш, тӀаккха Дала хьуна совгӀатана белла хилла болу нохчийн махкахь хьо самаваьлча, декаш хьазарчий долуш, маьрса стигал йолуш, тӀаккха гуш лаьмнаш а долуш, самаваьлчи, иза суна доккха хӀума хета. ТӀаккха тахана дай-мохк безар, хьайн мотт безар ду хьуна. Хьо мотт хууш вацахь, хьайн мотт хууш вацахь, дай-мохк безаш вац аьлла хета суна стаг. Хьайн гӀиллакх-Ӏадат хьо хууш вацахь, дай-мохк безаш вац аьлла хета суна, хабар ду аьлла хета суна. ТӀаккха, то есть дай-мохк безаш хилла волу стагана шайн дай лар йовза еза аьлла хета суна гур хьалхара. Дай лар йовза еза. Цара хӀун лелийна? Уьш мича некъ тӀе дӀабахана, цара муьлхачу тӀекъана тӀе лелла уьш, хаа деза царна. И дагахь санна и хууш дацахь, шен мотт хууш и вацахь, шен Ӏадат хууш и вацахь, тӀаккха шен махках дог лозуш и вацахь, тӀаккха со нохчи ву ала а мегар ду аьлла ца хета суна цо, тӀаккха со хӀокху мехкан кӀант ву ала мегар ду аьлла ца хета суна цо. И ледарло еш и велахь. Ӏабиден, реза хила. Вай программа эфир чекхъяла. Я напоминаю, у нас в гостях был Арби Джафаров, депутат парламента Чеченской Республики, заместитель муфтия Чеченской Республики. Дела реза хила, Дала аьтто. Дала аьтто бойла, Дела реза шуна хила, баркалла.